goes for the jump in. Player 2 has the life lead. Can they use it? このまま勝ち切ったらかっこいいですよね。Jumps in. いやいや。Hits him with a stop and pop. ちょっとなんでこれ今の。Goes for Mano's level 2 super for some sweet damage. 白熱してます。Now, can they finish the job? Not much life left, but their drive usage may save them. Time to reassess the situation? Doing some quick planning? Oh my god, they just choked it up! So, what's next? Jumps in! Life lead is there, but still anyone's game! Player 1! Can't let this simmer! They gotta start cooking! Turns out! なんかこっちが緊張する。めっちゃ足長いやん、マノ。Move the low! 今の完璧! Closes it out! 決めてった! ナイス! Man, I can watch these two fight each other forever! めっちゃいい試合でした! またこんな戦いが見たいです! Right back into the rematch! We ain't even close to done yet! もう一回戦うんですね! 頑張れ! Mano's metal level is still kinda low here. You're gonna need to find some chances to boost it. There's dangerous range here. You don't want to get jumped on a long recovery move, or you're gonna eat tons of damage. Player 2 has the life lead. だいぶ有利な状況ですね。The command grab doesn't make it. 惜しい! どうだ? Grabs him! どうなる? The command grab doesn't make it. Good job blocking the jump in. They're showing us just how patient they can be. なんか離れてますね。かわいい。Beautiful setup with that attack. ナイス! Waltzes in there and sweeps them off their feet. Heading into the end game now, it's getting tense. Reads them. KO! 決まった! Player 2 took that convincingly. But what's next? なんかこう、魂のぶつかり合い、的なものを感じました。You're totally right. Let's see if they clue in on that and make adjustments next round. Hit them with a stopping bomb! やばい! Waltzes in there and sweeps them off their feet. Both fighters have a full super meter on deck. The winner will be the one who manages it best. This is where smart meter management is going to come into play. Our fighters will need to tread carefully. Still slugging it out at this range. From low heavy to... いいですね! Breaks the block with a throw. Reads the command grab. あ、やばいんじゃないですか、これ。A real... ちょっと何ですか、今の。KO! おお、しっかり倒し切りましたね。Here's the final round! The real fight starts now! いやー、熱い勝負が繰り広げられております。どっちが勝ってもおかしくないと思います。Low heavy, but no go! Crowns him! Low heavy! No! This'll break him! This is gonna hurt! They're in the corner! This may change the match! Yeah, 一気に来るんじゃないですか? これは? Will this super art do anything? すごいことになってるよ! Tons of space between the fighters now! What are they cooking up? Attack hits and they may get another chance! Corrects them! Noticeable life lead is a comeback One leg is on fire now! Look at the damage! Hugs nothing but air! めっちゃ惜しい! どんまいで! They are done! Woo! 決まっちゃいましたね! Player 1 has gotta be doing good getting the win out of that absolute
実況キャスターの平岩です。よろしくお願いします。さあ勝つのはどちらか、どんな展開になるのか、いよいよ試合が始まります。人間界の決闘というものを見せてもらおう。さあ試合が始まりました。立ち上がりはどう動くか。何事も最初が肝心なのか。最初がな。プレイヤーはまずは体力でリードします。このまま行くか。飛びをガードして下段攻撃を通して、あー今のは素晴らしいね。さあ壁を背負わせて圧をかけていきます。ここからが大事だな。もうちょっと。さあこの飛びはガードしています。落ち着いています。絶妙に隙間があるこの距離感、これは SA を使っています。おお、そうきたか。危険な体力状況、まだまだどうなるか。出方を見つつ攻めるタイミング難しいね。攻めのドライブラッシュ、ここは入水客チャージを優先。ラインを上げつつ、さあどうする。お互い後がありません。もうギリ。ここで KO。 ピンチをチャンスに変えて逆転まで持っていきました。よく踏ん張った。粘り勝ちだな。集団攻撃が通ります。前に前に押し込んでいきます。上からコマンド投げ、読み合っていく。次はどう出る。おい、受け止めながら。これは壁際の攻めがうまく功を奏している。いい感じだ。はい、これは通りません。今のは見えていたんだろうね。体力差はあるがまだ低い。このインパクトは危険だ。いやよくガードした。あとこれは疲れ KO。 よ
いとどめだ。これで次が最終ラウンド、勝利を手にするのはどちらだ。最後まで諦めるな。さあ最終ラウンドが始まります。意地のぶつかり合いになるか。一進一退、すごく良い試合をしている。プレイヤーはこの画面端、さあどう攻めるか。もっと我が輩を満足させてみろ。マシンから頭上から下段で救っていく。見事だ。体力の奪い合いが続く。ドライブラッシュで勝負。流水拳から気力の勝負となった。投げる。素晴らしい投げだ。なんということだ、この逆転。誰が予想できたでしょうか。すごすぎるぞ。よく巻き返した。さあここは再戦を選択。次はどんな展開になるか。次の戦いも楽しませてくれるのだろうな。前に前に押し込んでいきます。マネージドレ、投げレベルを貯めて今後に備えていきます。触りに行きたいところを拒否するように間合いを取っています。一進一退のまま試合は中盤戦に差し掛かります。さあここだ。うまく良いレベルを最大まで貯めています。さあスーパーアーツ狙っていました。ここで決める。その弾力あっぱれ。さあお互いもう行くしかないといった状況になってきた。二人 KO。 やるではないか。大接戦となったラウンド、さあここからどうでしょうか。同じような実力を持った者同士が真っ向からぶつかるとこういう状態になるのだな。4ポアンで蹴り上げる。ここはターゲットコンボを選択。これはめくり攻撃となっています。もっと我が輩を楽しませるのだ。流水拳、じりじりと逼迫した差し合い、緊張感が高まります。プレイヤーはわずかな体力、ドライブできればショッ SA 発動から、おっと SA レベル2エトワール、滑らかな動きで体力を刈り取っていく。流水拳から体力差はフィニッシュまで、お見事。いいね、とどめまでしっかり。まだまだ見たかったと思わせる名勝負でしたね。素晴らしい。さあこの対決どちらが勝つか、勝負の一戦が今始まります。我が輩を楽しませてくれ。さあファーストラウンド始まりました。諸君、健闘多いの。ジャンプ攻撃は通りません。いよいよ。さあ序盤の展開どう作っていくか。さあ張り切っていってもらいたいね。壁に押し込んで有利を作ります。ここからが大事だな。プレイヤー1、ここでドライブゲージがつきそうですが、どうだろう。さあどうだ。投げていきます。危険な体力状況、まだまだどうなるか。ローリングソバット、ここで勝負を決めました。いいね、とどめまでしっかり。さあこのラウンドはいかがでしたか。全く素晴らしいです。見事に決めていった。次のラウンドはどんなドラマが生まれるのか見ていきましょう。ターゲットコンボから、さあ両者 SE ゲージ、あとここで SA、 どうだ。これはここはゲージを使って確実に倒しきる判断か。素晴らしい選択でした。まさかのパーフェクト、やりた